takure ivyo bicumuro vyawe uhindukire ugaruke kuhoraho. Niki gituma ugomba gupfa upfiriye muri ivyo vyaha vyawe? Takure ico cyaha urimwo. Imana iraguha umutima mushasha, iguha impwemu nshasha, hanyuma ube muzima ucugirira ikimaza abandi uko wapfuye nashobora kugirira ikimaza abandi. Nico gituma bavuga ngo kora ugihumeka, kuko nyene umaze gupfa nubu gikoze. Umuntu agirira ikimaza abandi iyo ari muzima. Umuntu ingabire ziri muri we zifasha abandi iyo ari muzima, afise ubugingo muri we, ariko yarapfuye nta kamaro bakimariye abandi. Takurerera ivyo bicumuro vyawe. Imana igukoresha ivy'ubuhizi yaguhaye umutima mushasha. Takura ivyo bicumuro vyawe, Imana iguha impwemu nshasha, uhagarare udatinya, igukoresha ivy'ubuhizi, hanyuma abandi bagirira ikimazi. Cyaha baragihunga, hunga ntupfe. Arongera arababwira ku murongo wa 32 aterega simpimbagwa n'urupfu gupfuye, niko umwami uhora hagize. Nuko nimuhindukire mubeho, nukuri ugahindukira ukareka ingeso zawe mbi, nayanda kubwire ngo uzobaho. Erega rabo tubona bariho mugabo batariho. Uzopfa uzize ibigabitanyo vyawe, kandi amaraso yawe azoja kuri wewe, nazoja kumburi, nazoja kunderetsi canke kujejwe kuburira abantu, azoja kuri wewe. Icompa abajejwe kuburira abantu tukirinda twebwe ubwacu, hanyuma natwe tugaca tuja kuburira abandi. Amaraso yabo twaburiye nibanka kumva imburi bakayikinako, nazotuja ko twebwe azoja kuri nyene gukina kumburi. Imana idufashe cyane. Mbega iyi si nitwayimatako ko mbona ata munezero uriko, n'umunezero uriho n'uwakanyisase naho nyene n'umunezero wafu, umunezero nyawo n'umunezero wo mu Mana. Nuze wifuze ngo bajya ujya wewe ko yifitiye amahera amerewe neza, ujya ko yifitiye akaduka, nanjye noronka inzu mbamo nkagira imodoka, hari ikindi no basigaje. Uracyasigaje kimwe ukizwa neza. Kuko abafise imodoka bakagira amazu meza nta mahoro babifitanye, batari muri Kristo Yesu. Kuko hariho n'ababitunga bakabyanduriramwe. Amahoro ari muri Kristo Yesu. Ndakubwira atajwiri kwagiriza ikibi, uragira amahoro mu mutima. Atajwiri kwagiriza ikibi, urarya bikuka rya makare. Atajwiri kwagiriza ikibi, urashobora kurya biciye kure, ariko ukagira amahoro muri wewe.